القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: dikisahkan dari Nabi Yahya ibnu Zakaria alaihissalam bahawa iblis menampakkan diri kepadanya dengan membawa gantungan. Yahya bertanya kepadanya, apa ini? Ini adalah syahwat yang diburu anak-anak Adam. Jawab iblis. Apakah engkau menemui gantungan untukku? Tanya Yahya lagi. Tidak, kecuali jika ada pada suatu malam engkau pernah merasa kenyang. Dengan itu kami membuatmu merasa berat untuk menunaikan salat. Jawab iblis. Tidak diragui bahawa saya tidak pernah lagi kenyang sesudah itu. Kata Yahya. Tidak diragui bahawa saya tidak menasihati sesiapa pun selamanya. Jawab iblis. Ini berkenaan orang yang tidak pernah kenyang sepanjang hidupnya, kecuali satu malam sahaja. Apatah lagi bagi orang yang tidak pernah lapar satu malam pun sepanjang hidupnya. Bagaimana ia dapat gemar beribadah. Juga dikisahkan dari Nabi Yahya ibnu Zakaria alaihissalam pada suatu ketika. Ia pernah memakan roti gandum sehingga kenyang. Lalu pada waktu malam itu, ia tidur hingga meninggalkan wiridnya. Lantas Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kepadanya, Yahya, apakah engkau menemui sebuah rumah yang lebih baik bagimu dari rumahku? Atau apakah engkau menemui jiran tetangga yang lebih baik bagimu daripada berjiran denganku? Demi keagungan dan kemuliaanku, kalau engkau melihat syurga Firdaus dan memandang neraka Jahannam, nescaya engkau menangis dengan nanah bercampur darah sebagai ganti air mata, dan engkau mengenakan baju besi sebagai ganti tenunan kasar. Kemudian kata musannif, tajuk baru kita nyanyian. Al-Qadhi Abu Tayyib meriwayatkan sebuah hadis dari Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala.
Imam Malik rahimahullah ta'ala, Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, Sufyan rahimahullah ta'ala, dan sejumlah ulama. Ia mengumpulkan pendapat-pendapat mereka yang mengharamkan mendengarkan nyanyian. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala mengatakan dalam kitabnya Adabul Qadha bahawa nyanyian adalah permainan yang dimakruhkan, yang menyerupai kebatilan. Barang siapa banyak mendengar nyanyian, ia adalah orang bodoh yang harus mengulang kembali syahadatnya. Al-Qadhi Abu Tayyib mengatakan bahawa mendengarkan nyanyian dari seorang perempuan bukan mahram, menurut kebanyakan ulama mazhab Syafi'i, adalah tidak dibolehkan. Baik perempuan itu dalam keadaan terbuka maupun di sebalik hijab, baik merdeka maupun seorang hamba. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berkata, orang yang memiliki hamba perempuan lalu menyuruhnya untuk menyanyi di hadapan orang ramai, ia adalah orang bodoh yang harus mengulang syahadatnya. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala pun memakruhkan bunyi-bunyian yang dipukul. Ia berkata hal itu adalah perbuatan orang-orang kafir untuk menghindari dari mendengarkan Al-Quran. Ia juga memakruhkan permainan catur dan permainan lain yang dapat melalaikan manusia dari mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab hal itu bukan perbuatan orang yang beragama. Imam Malik rahimahullah ta'ala melarang mendengarkan nyanyian. Ia berkata, jika seseorang membeli hamba perempuan dan ternyata perempuan itu seorang penyanyi, ia harus mengembalikan hamba itu. Pendapat ini merupakan kesepakatan semua ulama Madinah, kecuali Ibrahim ibnu Sa'id. Sementara Abu Hanifah rahimahullah ta'ala memakruhkannya. Bahkan menyatakan bahawa mendengar nyanyian adalah dosa. Demikian juga semua ulama Kufah seperti Sufyan as-Sawri, Hammad, Ibrahim Asy-Sya'bi dan lain-lain. Abu Talib Al-Makki membolehkan mendengar nyanyian qoya. Ia mendengar pendapat itu dan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti Abdullah ibnu Ja'far radhiyallahu taala anhu, Abdullah ibnu Jubair radhiyallahu taala anhu, Mughirah ibnu Syu'bah radhiyallahu taala anhu, Muawiyah radhiyallahu taala anhu dan lain-lain. Ia pun mengatakan bahawa para ulama salaf dari para sahabat, tabi'in dan orang-orang Hijaz biasa mendengarkan nyanyian pada hari-hari tasyrik. Demikian pula penduduk Madinah. Abu Marwan Al-Qadhi memberitahu bahawa penduduk Mekah biasa mendengar nyanyian. Ia pun mempunyai hamba perempuan yang biasanya menyanyi di hadapan orang. Abul Hasan Ibnu Salim ditanya, mengapa engkau menolak nyanyian padahal Al-Junaid, Sirri As-Saqati dan Zunnuri biasa mendengarkan nyanyian. Bagaimana aku akan menolak nyanyian sedangkan orang yang lebih baik dariku seperti Abdullah ibnu Ja'far At-Tayyar membolehkannya dan ia pun biasa mendengarkan nyanyian. Aku hanya menolak nyanyian yang melalaikan dan senda gurau belaka. Jawabnya, Yahya ibnu Mu'az berkata, kita kehilangan 3 perkara yang jarang kita temui lagi kecuali sedikit, yaitu mempunyai wajah yang cantik disertai sikap menjaga diri, berbicara baik disertai kesolehan, dan persahabatan yang disertai kesetiaan. Pada sebahagian buku ini, saya menemui banyak kisah tentang Al-Haris Al-Hasibi. Al-Haris Al-Hasibi. Dalam kisah-kisahnya, ditunjukkan bahawa ia membolehkan mendengar nyanyian. Sedangkan ia sendiri orang sangat dikenali akan kezuhudan dan kesungguhannya dalam beragama. Dan kata musannif diceritakan bahawa Ibnu Mujahid. Okey, kita ada sikit lagi sambungan pengajian kita melalui kitab ini.
bagi topik riyadhah dan hawa nafsu. Mudah-mudahan pengajian kita sepanjang kita meneliti dan mengkaji kitab ini, kita telah pun mendapatnya struktur-struktur yang tersusun terkait apa yang kita perlu lakukan dalam meriadahkan nafsu kita, ya, dalam meriadahkan nafsu kita. Nah, ini berdasarkan kepada kita sangat memahami, kita sangat mengerti, kita sangat memahami bahawa kita merupakan orang yang berada di struktur pertama, struktur nafsu di atas akal dan hati. Ya, paham kah? Nah, kita mendasarkan perbincangan kita di atas struktur pertama itu. Nah, mungkin saja Mizi berada di struktur terakhir sudah. Nafsunya semua rendah, tidak ada lagi. Tinggal yang fitrah saja. Ya kan? Mungkin. Nah, mungkin boleh tambah mungkin, gitu kan? Mungkin juga Fas pun berada di struktur yang terakhir sekali. Ya, hatinya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah. Tidak ada lagi yang namanya nafsu menipu akalnya, meracun hatinya, tidak ada lagi. Mungkin. Ya. Tapi Walid meletakkan diri Walid di posisi yang pertama. Walid tulis posisi yang pertama ini. Moga-moga menjadi pelajaran yang baik bagi kita, ya. Ya, posisi yang pertama kita sebutkan satu nafsu, yang kedua akal, yang ketiga hati. Nah, inilah posisi yang pertama. Dan kerana itu kita perlu berjuang. Ya, kita perlu berjuang, kita perlu bersungguh-sungguh. Walladzina jahadu fina. Berarti kita perlu bersungguh-sungguh melawan, bercanggah dengan nafsu kita ini, ya, supaya dia berubah, ya, berubah kepada kedudukan ini. Sementara yang ini naik ke atas ini dan yang ini naik ke atas ini. Nah, itu posisi kedua dan seterusnya, gitu kan? Okey. Jadi ringkasnya Walid mau menggambarkan tentang kita perlu berjuang. Ya. Perlu berjuang bersungguh-sungguh. Nah, istilahnya berjuang bersungguh-sungguh. Padahal istilah itu tidak menafikan ataupun istilah itu bukanlah satu istilah yang baru. Nah, istilah itu terkait dengan apa yang kita sedang bincangkan, riyadhah. Ya. Ataupun dalam terjemahannya adalah latihan. Nah, jadi riyadhah ini menuntut perkara yang kedua, ya. Riyadhah saja tidak memadai. Dia menuntut perkara yang kedua, istiqamah. Nah, ini. Okey. Sepanjang kita berbincang, sebenarnya istiqamah itu terselit sudah di sana. Jadi riyadhah itu tidak memadai. Nah, perlu istiqamah. Ya kan? Sama kami Mizi. Nah, barangkali Muzi mungkin dia beristiqamah gitu kan, riyadhah. Nah, istiqamahnya dia sampai sudah ke posisi yang kelima. Masya Allah, subhanallah. Dengan izin, dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala, Mizi sudah berada di posisi kelima rantau. Nah, tinggal kita saja lagi yang terkontang-kanting. Fas pun begitu juga, bah. Sampai sudah dia di posisi yang kelima. Nah, tinggal kamu orang lagi yang terkontang-kanting. Tahukah? Atul, kau masih terkontang-kanting. Sheila masih terkontang-kanting. Mimi, kau pun masih terkontang-kanting. Lina pun serupa. Fas, nah, dia sudah sampai posisi yang Masya Allah. Hebat sudah hatinya berhubungan dengan Allah SWT. Fas kan? Okey. Jadi, kesimpulan itu boleh disebut sudah, ya, riyadhah dan istiqamah. Riyadhah artinya latihan. Apabila kita terlibat dengan sesuatu latihan, berarti melatih diri kita. Nah, kita perlu beristiqamah, ya. Perlu bersama dengan riyadhah kita itu adalah istiqamah. Nah, itulah yang nantinya mendatangkan ada yang menyebut kemanisan, ada yang menyebut
keindahan, ada yang menyebut kejernihan dan sebagainya, ya, daripada apa yang kita riyadahkan. Okey. Nah, adapun perkara yang perlu kita riyadahkan, nah kita langsung mengutip daripada perkataan siapa? Perkataan tabi'in Yahya ibnu Mu'az ar-Radhi. Ya, Yahya ibnu Mu'az ar-Radhi, bukan ar-Razi, ya, ar-Radhi. Jadi kita kutip perkataannya, di mana beliau mengatakan riyadah itu ada 4. Nah, sekurang-kurangnya kita mengambil terus pengajaran dari tabi'in ini. Ada 4 perkara yang kita perlu riyadahkan. Ya, pertama mengurangkan tidur, kedua kurang bercakap, lebih banyak diam daripada merapu, begitu kan? Yang ketiga menanggung derita daripada gangguan, nanggung derita gitu, dan yang keempatnya sedikit makan. Sedikit makan itu lebih dimaknakan dengan puasa, gitu kan? Nah, sekurang-kurangnya itu kita dapat perkara yang asas yang perlu kita riyadahkan. Hal ini disokong terus, ya. Hal ini disokong terus, antaranya ialah perkataan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, itu tentang apa itu? Tentang sedikit makan. Lagi perkataan Luqmanul Hakim dirakamkan, ya, tentang apa? Tentang kurang tidur, ya kan? Nah, kemudian perkataan Nabi SAW sendiri itu pun tentang kurang makan, sedikit makan. Nah, jadi semua perkataan-perkataan, sama ada daripada sahabat, daripada Nabi kita SAW sendiri, dari siapapun, nah semua itu merupakan dokongan-dokongan terhadap riyadah yang kita maksudkan, ya. Dokongan-dokongan terhadap riyadah yang kita bincangkan berdasarkan kepada teks kita. Nah, sekaligus membawa maksud Nabi pun mengurangkan makannya, begitu kan? Nah, kemudian Nabi mengajar Sayyidina Abu Bakar, kemudian Nabi mengajar sahabat-sahabat, nah, begitu, dan orang-orang lain. Nah, mereka ternyata beramal dengan sunnahnya baginda Nabi SAW terkait dalam hal mengurangkan perkara-perkara yang kita sebutkan. Nah, tinggal lagi kita. Okey? Nah, jadi alhamdulillah. Jadi hari ini kita sambung lagi sikit, ya, tentang riyadah ini. Kata musannif rahimahullah ta'ala, dikisahkan dari Nabi Yahya ibnu Zakaria. Nah, ini tentang Nabi. Masya Allah, musannif Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan kepada kita kisah-kisah Nabi yang kita pun tidak ada kesempatan bahawa mau membaca kisah Nabi keseluruhannya, betul kan? Di sini kita jumpa kisah Nabi. Jadi kisahnya ialah Nabi Yahya ibnu Zakaria. Nabi Yahya anaknya kepada Nabi Zakaria. Nabi Zakaria bapa saudaranya kepada Maryam binti Imran. Maryam binti Imran itu ibunya kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Ya. Nah, jadi semua ini perlu tahu, ya. Nanti siapa Maryam? Dalam Al-Quran sehingga ada surah Maryam, terkebil-kebil saja kau. Sampai itu pun tidak tahu misalnya. Ya kan? Nah. Dalam Al-Quran ada surah Ali Imran. Nah, itu surah pada mengisahkan keluarga Imran. Nah, itu termasuk Nabi Zakaria, Nabi Yahya bin Zakaria. Dan ada beberapa Nabi di kalangan Bani Israel. Nah, itu keluarga Imran semua asalnya. Nah, itu perlu difahami, itu paham sila. Nah. Saya mau mengajar budak-budak saja, tidak perlu itu, Pak. Kamu mengajar budak-budak saja, kan? Ada orang pernah begitu, Pak. Saya tidak perlu tahu itu karena saya mau mengajar budak-budak saja. Nah, kalau mau mengajar budak-budak saja, sekarang pun cukup sudah. Betul kan, Jul? Okey. Dikisahkan dari Nabi Yahya ibnu Zakaria alaihi salam, mudah-mudahan Allah memberi limpah rahmat kepada mereka, ya, nabi-nabi ini, bahawa iblis menampakkan diri kepadanya. Iblis pernah menampakkan diri kepada Nabi Yahya alaihissalam.
Jadi tentang iblis menampakkan diri, tentang jin menampakkan diri. Nah, perkara ini dibincangkan oleh para ulama. Boleh atau tidak boleh? Ya, boleh. Ya. Hanya saja iblis tidak mau menampakkan dirinya kepadamu. Jika dia mau menampakkan, kau boleh gila 3 kali saja. Nah, itu pun mungkin lebih 3 kali. Sekali saja kau boleh gila. Faham tak? Nah. Faham tak? Itu iblis. Jelas ya? Nah, sebutan Walid itu tentang siapa? Tentang iblis. Nah, apakah jin tidak boleh menampakkan dirinya kepada kita? Nah, tentu-tentu boleh. Hanya saja dia tidak mau menampakkan dirinya kepada kita. Nah, nanti kau tanya, kenapa? Kau mau kah? Nah, kalau kau tidak mau, jangan tanya. Faham tak? Kerana ada perjanjian dimensi. Di sana ada perjanjian dimensi, tahu tak? Sebahagian pendapat mengatakan perjanjian dimensi itu berlaku pada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nah, pada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, biasa saja manusia boleh melihat jin, jin boleh melihat manusia. Manusia boleh bekerja dengan jin, tahukah? Nah, termasuk Nabi Sulaiman alaihissalam itu manusia dia. Dia boleh bekerja dengan jin. Betul kan? Nah, dia sedang menunggu saja di situ melihat jin bekerja. Ya, mengangkat batu-batu, membuat istana, membuat tembok itu, tembok ini. Nah, sampai-sampai dalam peristiwa wafatnya, dia masih melihat saja, masih di situ. Padahal meninggal sudah dia, Nabi Sulaiman alaihissalam. Para jin itu tidak berani mengangkat muka. Lihat dari jauh saja. Terus jalan kerja saja. Tahukah? Nah, menyedari Nabi Sulaiman pulang ke rahmatullah sudah. Melihat tongkatnya dimakan anai-anai. Nah, Al-Quran menceritakan itu. Kau baca kah? Pernah kau baca Al-Quran tentang itu? Sila. Tidak pernah. Jadi kau baca Quran di mana? Itulah. Orang suruh belajar Al-Quran sampai habis. Sampai faham. Ya, tadabbur Al-Quran. Itu. Faham? Faham, Fas? Nah, baru berjumpa kisah-kisahnya. Memang Allah merakamkannya di dalam Al-Quran. Nah, jika tidak baca Quran, siapapun kau tidak akan kenal, tidak akan tahu. Okey. Jadi Nabi Sulaiman alaihissalam, pada zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, ya, menurut pendapat ulama mengatakan bahawa memang manusia boleh melihat jin, jin boleh melihat manusia. Nah, berkomunikasi bahkan. Tetapi selepas daripada zaman Nabi Sulaiman, zaman siapa? Lupa sudah dalam riwayat. Nah, ketika itu Allah Subhanahu wa taala menutup dimensi antara manusia dengan jin. Jin dibenarkan melihat manusia, boleh melihat manusia, tetapi manusia tidak boleh melihat jin. Berdasarkan kepada peristiwa-peristiwa yang banyak berlaku, ya, di mana kekacauan, timbul kekacauan, ya, antara manusia dengan jin. Tidak boleh kompromi. Kenapa tidak boleh kompromi? Kerana dimensi yang berbeza, tahukah? Ya. Nah, jin bergeraknya zup begitu. Kita bergeraknya macam kura-kura saja. Berjalan lambat begitu kan? Nah, jadi tidak boleh kompromi. Ada satu peristiwa perang di zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Nah, ketika jin sampai dulu, sedangkan manusia mengambil masa yang panjang untuk sampai. Nah, jin tidak berpuas hati. Marah mereka, ya. Nah, akhirnya berperang antara manusia dengan jin. Berperang sesama kumpulan, dan musuh di bahagian yang lain adalah musuh. Nah, mereka ketawa saja. Itu puncanya, tahu kah? Nah, kemudian beberapa rentetan peristiwa lain yang banyak. Nah, Allah Subhanahu wa taala memisahkan dimensi itu. Nah, manusia tinggal dengan dimensi manusia, jin tinggal dengan dimensi jin. Paham kah? Jadi tentang apakah manusia boleh melihat? Ya, manusia boleh melihat sekiranya jin bersepakat menampakkan wajahnya. Faham tak? Nah, bersepakat itulah yang para ulama kita ahli sunnah wal jamaah mengatakan keilmuan. Faham tak? Nah, ini orang lelaki perlu faham. Nah, ini berbeza dengan Wahabi. Wahabi bilang ini bohong. Quran mengatakan tidak boleh lihat jin, jin saja boleh lihat kita. Nah, itu perkataan golongan-golongan mereka-mereka Wahabi ini, kan? Nah, sedangkan para ulama kita ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawa apabila berlaku kesepakatan, nah ketika itu
boleh dilihat. Jin pun boleh lihat kita. Jin pun tidak boleh lihat kita juga. Tahu tak? Apabila ada kesepakatan, sepakat itu adalah ilmu ya. Nah, apabila kita ada keilmuan, kita boleh melihat jin dan jin juga tidak boleh melihat kita. Walaupun pada asalnya jin boleh melihat kita, kita yang tidak boleh melihat jin. Faham kah? Nah, itu. Jadi betulkah begitu? Nah, kau baca apa yang Walid ajarkan itu? Walid ijazahkan Hizib Fatimah itu. Nah, kau tahu bah jin boleh lihat kau atau tidak? Okey. Terus, jadi katanya bahawa iblis menampakkan diri kepadanya. Iblis pernah menampakkan diri kepadanya, Nabi Allah Yahya bin Zakaria. Dan sebenarnya iblis ini menampakkan dirinya pada banyak nabi-nabi rasul-rasul. Ini sesuai dengan makamnya nabi-nabi rasul-rasul ya. Sesuai dengan posisinya nabi-nabi rasul-rasul. Faham tak? Nah, kemudian umat tidak pernah diperlihatkan iblis selain daripada Nabi Muhammad, baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tidak pernah diperlihatkan iblis. Faham tak? Nah, ada pertanyaan ke di situ? Nah, kalau Walid banyak saja komentarnya. Nah, komentarnya apa Mizi di situ? Bela. Okey, Syekh Abdul Qadir Jalani pernah bertemu dengan iblis. Ada dua pendapat di situ dalam perbincangan. Ya. Sama ada jin yang menggunakan pakai nama iblis. Faham? Ataupun sisi lain dikatakan syaitan, karakter, ya, syaitan yang diwujudkan oleh iblis. Tapi iblis sendiri pada hakikatnya tidak dibenarkan untuk menunjukkan wajahnya kepada makhluk manusia. Sebagian pendapat mengatakan makhluk manusia dan jin. Jin sendiri pun tak boleh tengok, tidak dibenarkan oleh Allah SWT melihat iblis. Yang tinggal adalah tipu daya. Fahamkah? Yang tinggal sisi kita, sisi kerohanian, yang tinggal adalah racun-racunnya iblis. Nah, itu. Jadi dalam banyak keadaan yang dilihat itu bukan iblis, yang dilihat itu adalah jin yang menggunakan pakai nama iblis. Ya, karena terakhir daripada bangsa jasmaniah yang dibina, yang dibentuk dengan pemikirannya iblis adalah Dajjal. Ya, faham tak? Nah, ini berarti pandangan para ulama bahawa iblis tidak akan menzahirkan dirinya. Karena iblis itu satu. Menurut pandangan iblis itu satu saja. Itu pandangan yang paling umum, ya kan? Nah, dialah yang mewujudkan perangai iblis yang begitu banyak. Nah, adapun perangai iblis itu dari siapa? Diwujudkan kepada siapa? Diwujudkan kepada bangsa jin dan diwujudkan kepada bangsa manusia. Paham tak? Sehingga jin yang berperangai iblis dipanggil syaitan. Manusia yang berperangai iblis dipanggil syaitan juga. Paham tak? Nah, itu. Jelas ya? Jadi Syekh Abdul Qadir Jalani didatangi oleh iblis. Para ulama yang mengkaji, yang memberi komentar kemudian mengatakan itu bukan iblis, itu adalah jin yang menggunakan pakai nama iblis. Clear? Okey. Apakah iblis tidak mempunyai keturunan? Tidak. Iblis seperti malaikat. Sifatnya sama saja. Bezanya iblis dijadikan daripada api, sedangkan malaikat dijadikan daripada cahayanya api. Itu perbezaannya. Ya kan? Malaikat dijadikan daripada cahayanya api, faham kan? Nah. Sedangkan malaikat dijadikan daripada api. Khalaqtani min narin. Ya, itu antara dalilnya. Iblis dijadikan daripada api. Nah, itu. Malaikat dijadikan daripada cahayanya api. Nah, itu supaya kita mudah faham ya. Nah, itu. Jadi malaikat tidak mempunyai keturunan, nah iblis pun tidak mempunyai keturunan.
Yang ada adalah penyambung kepada iblis. Nah, itu syaitan namanya. Mereka-mereka yang teracun ya daripada bangsa manusia dan jin. Nah, mereka inilah yang akan menyambung terus sampai hari kiamat. Ya kan? Ada pendapat mengatakan iblis menyebarkan satu saja racunnya, yang namanya sombong, yang namanya takbur. Nah, racun itulah yang menyerap kepada manusia, menyerap kepada jin, menjadikan jin itu macam-macam, menjadikan manusia itu macam-macam. Nampak? Apakah iblis tidak taat? Nah, dia tidak taat pada sisi sujud kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, pada sisi lain dia taat. Nah, itu perbincangannya. Nah, sisi lain dia taat semuanya. Sampai-sampai dikatakan tidak ada tempat di muka bumi ini yang tidak disujud oleh iblis kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu gambaran. Bukan muka bumi ini saja, planet itu banyak kan? Nah, planet lain pun dia tidak ada tempat yang dia tidak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikian. Sebab itu ada pendapat mengatakan alim, iblis lebih alim daripada yang alim, kecuali Nabi Rasul. Bijak, iblis lebih bijak daripada yang terbijak, kecuali Nabi Allah dan Rasul. Dengan kerana itulah Allah Subhanahu wa taala menyifatkan para nabi itu siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq artinya bijak, kan? Artinya benar. Amanah, tabligh, fatanah. Fatanah itu artinya bijak, kebijaksanaan. Nah, Allah menyifatkan mereka begitu. Kenapa? Antara lain adalah untuk menghadapi iblis. Faham tak? Jelas? Okay. Nah, kalau dia datang masuk, aku adalah iblis. Nah, itu bohong saja, Pak. Jadi boleh faham sudah. Nah, kan? Nah, apalagi jika kamu orang mempunyai kemahiran berinteraksi. Nah, tahu saja. Dengar sembang saja tahu sudah ini bukan iblis. Ini jin saja. Ini jin cap ayam saja. Nah, itu jin cap kapal terbang, ini cap lori. Nah, tahu lah. Nah, begitu. Nah, jika ada pengetahuan, jika ada kemahiran, jika ada ilmu, jika tidak ada ilmu, nah, kau pikir macam-macam ketika itu. Kan? Padahal mereka makhluk macam kita saja, tampar saja, Pak. Jul cuti semalam dia. Malam cuti, kemarin dulu pun cuti. Belum pandai lagi cuti sudah. Macam mana? Okey. Jadi balik kepada cerita kita ya. Iblis menampakkan dirinya kepada Nabi Yahya ibnu Zakaria dengan membawa gantungan. Nah, gantungan itu kalau kita sebut dalam bahasa mudahnya adalah barang di tangan. Membawa sesuatu di tangan. Begitu. Ya, macam beg kah, macam plastik hitam berlari bulan puasa kah. Nah, itu gantungan. Okey. Yahya bertanya kepadanya, apa ini? Nah, Nabi Yahya alaihissalam bertanya kepada iblis, wahai iblis, apakah yang kau bawa itu? Kata iblis, ini adalah syahwat. Ini adalah syahwat yang diburu anak-anak Adam. Syahwat yang diburu. Berarti yang diburu boleh saja kita bilang kejar ya. Tapi sisi lain buru itu adalah sesuatu yang dimahukan oleh anak-anak Adam. Ya. Syahwat. Syahwat dengan makna keseronokan. Berbezanya syahwat itu bukan terhenti keseronokan saja, bahkan terkait dengan naluri dan sebagainya di sana kan. Tentang syahwat. Contoh keseronokan kita pakai kereta sport misalnya, itu keseronokan. Dia bukan naluri. Sedangkan syahwat itu keseronokan yang berdasarkan kepada naluri. Ya kan? Naluri itu ada, kemudian didatangkan, dikaitkan dengan keseronokan. Nah, itu yang menyebabkan dia jadi gelora. Itu yang menyebabkan terjadinya gelora. Ataukah kita sembang sudah tentang gelora kan? Bergelora saja, menggelegak saja, tidur tidak lena.
Pusing sana tidak boleh, pusing sini tidak boleh, tengok itu tidak kena, tengok ini tidak kena. Itu mula kalang kabut sudah geloranya itu. Ya kan? Nah, jangan sampai Jul, jangan sampai kau lihat tiang elektrik itu kau nampak macam si jetun. Mizi, jangan sampai kau lihat tiang kandang kambing itu seperti si Yana. Nah, itu geloranya kemuncak sudah. Tahukah? Nah, itu disebut naluri. Okey? Syahwat datang daripada apa yang disebut sebagai naluri. Okey. Jadi katalah ini adalah syahwat yang diburu anak Adam. Anak-anak. Nah, itu gambaran bahasa kepada bani. Bani ai keturunan Adam alaihissalam, yakni manusia. Jadi manusia suka memburu apa yang disebut sebagai syahwat oleh iblis itu. Jadi syahwat itu adalah naluri, adalah kecenderungan naluri. Nah, perkataan naluri saja kita faham sudah ya. Nah, okey. Jawab iblis, apakah engkau menemui gantunganku? Nah, maksud Nabi Yahya, jika begitu, apakah engkau menemui gantungan untukku? Apakah ada gantungan syahwat untuk aku? Tanya Nabi Zakaria alaihissalam. Tanya Nabi Yahya, ya, anaknya Nabi Zakaria, tanya Nabi Yahya alaihissalam. Jawab iblis, tidak. Nah, berarti Nabi Yahya tidak mempunyai gantungan syahwat itu. Ya, tidak ada. Tetapi Bani Adam yang lain semuanya ada. Seolah-olahnya begitu. Ya kan? Bani Adam yang lain ada. Tapi bagi Nabi Yahya ketika itu tidak ada. Kecuali jika pada suatu malam, katanya, kecuali jika pada suatu malam engkau pernah merasa kenyang. Nah, kecuali pada suatu malam, kata iblis, engkau pernah merasa kenyang. Nah, ketika itu, kata iblis, mungkin aku dapati ada gantungan syahwat untukmu. Faham tak? Nah, dengan itu, kata iblis, dengan itu kami membuatmu rasa berat untuk menunaikan solat. Nah, kerana kau kenyang, kekenyangan, kami ai iblis di situ ya. Kami di situ ai iblis. Kami membuatmu merasa berat untuk menunaikan solat. Nah, kami membuatmu merasa berat untuk menunaikan solat. Berarti iblis berjaya membuatkan Nabi Yahya merasa berat untuk menunaikan solat. Nah, itu perkataan iblis sebagai jawapan kepada Nabi Yahya alaihissalam. Nah, kemudian kata Nabi Yahya, tidak diragui. Artinya betul. Ya. Tidak diragui. Maksudnya betul. Apa yang dikata oleh iblis kepada Nabi Yahya itu betul. Tidak diragui. Bahawa saya tidak pernah lagi kenyang sesudah itu. Di mana sesudah itu, sesudah peristiwa Nabi Yahya bercakap dengan iblis itu, nah, dia tidak lagi pernah kenyang. Berarti ada pendapat mengatakan dia berpuasa terus. Ya kan? Dia berpuasa. Kecuali makan ketika buka puasa saja. Dan sisi lain makan ala kadar saja. Nah, itu perkataan Nabi Yahya alaihissalam. Kemudian katanya lagi. Kata apa? Sambungan iblis yang menjawab. Tidak diragui bahawa saya tidak menasihati siapapun selamanya. Katanya, tidak diragui, kata iblis, jika ya teks Arabnya ya, berdasarkan kepada teks Arabnya, jika semua hamba-hamba Allah sepertimu. Itu teksnya. Tidak diragui ya, bahawa saya tidak menasihati sesiapa pun selamanya. Ya. Maksudnya iblis tidak akan mampu berjaya untuk menyesatkan, menasihati iblis di situ dengan makna menyesatkan sesiapa pun yang apa ya? Yang menahan dirinya daripada kenyang. Bahaya ya istilah itu ya. Nanti bid'ah bilang orang. Kita makan untuk kenyang, tiba-tiba menahan diri. Nah, jadi kita sisi lain, kita ambil pendapat ulama yang berpuasa apa? Senang. Ya kan? Jadi tidak diragui bahawa saya di situ adalah iblis. Saya nombor 2 itu ya.
bahawa saya, ai iblis, tidak menasihati siapapun selamanya yang ya, menahan dirinya daripada kenyang atau berpuasa. Begitu. Ya, boleh jadi kita terima pakai juga ya. Makna kurang makan itu sekira-kira ala kadar, kita terima itu. Tetapi makna yang lebih melekat kepada isu yang sedang kita bincangkan adalah puasa. Kerana puasa itu adalah riyadhah. Nah itu. Okey. Masya Allah. Ini berarti jika kita berpuasa atau kita menahan diri daripada kenyang, menjadikan iblis tidak mampu untuk mendatangkan keburukan-keburukan yang memudaratkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Iblis tidak datang lagi dia. Kenapa iblis tidak datang lagi? Karena sebahagian daripada diri kita syaitan sudah. You know, kan? Nah, dia memasukkan racun-racun itu melalui syaitan kita. Faham tak? Dia memasukkan racun-racun malas, racun-racun syahwat, racun-racun apapun melalui syaitan diri kita sendiri. Faham tak? Nah itu. Okey. Ini berkenaan, ini komen musannif ya. Ini berkenaan orang yang tidak pernah kenyang sepanjang hidupnya. Ini berkenaan katanya pertuturan Nabi Yahya dengan iblis yang kita bincangkan ini berkenaan dengan apa ya? Berkenaan dengan orang yang tidak pernah kenyang. Perkataan tidak pernah kenyang itu boleh saja kita pakai makna itu dan boleh saja kita pakai makna puasa, ya. Nah, dari sudut fiqhnya fuqaha lebih cenderung kepada puasa sepanjang hidupnya, kecuali satu malam saja. Jadi pengajaran yang kita mau lihat, Nabi Yahya alaihissalam adalah orang yang tidak pernah kenyang sepanjang hidupnya, kecuali satu malam saja. Ya, kecuali satu malam saja dia kenyang atau berlebihan makannya. Apatah lagi bagi orang yang tidak pernah lapar satu malam pun sepanjang hidupnya, bagaimana? Apatah lagi di situ dengan istifhamiyah yang boleh juga dimaknakan bagaimana kita, ya, bagaimana orang kita yang tidak pernah lapar satu malam pun sepanjang hidupnya. Allah, Walid 50 tahun lebih sudah, aku tidak pernah lapar satu malam pun. Kenyang saja, penuh saja perutku. Allah, Masya Allah. Betul kan? Nabi Yahya itu orang yang tidak pernah kenyang sepanjang hidupnya kecuali satu malam saja. Itu pun dia sudah tertipu, sudah terracun dengan iblis, kita katakan begitu ya, sudah terracun dengan iblis kerana dia nabi, kerana dia rasul. Nah, dia menyadari hal itu, nampak hal itu, dia terracun dengan iblis. Hanya kekenyangan satu malam saja. Padahal dia berpuasa sepanjang hidupnya. Padahal dia tidak pernah kenyang sepanjang hidupnya. Ya kan? Nah, kita setiap malam kenyang kan? Bukan siang lagi. Bukan siang saja, Pak. Bukan malam saja. Siang malam kita kenyang. Betul kan? Allah, Masya Allah. Apatah lagi bagaimana orang yang tidak pernah lapar satu malam pun. Tidak pernah lapar berarti kenyang dia. Ya kan? Sepanjang hidupnya. Nah, jika demikian, bagaimana ia dapat gemar beribadah? Nah, kalau tidak pernah lapar, setiap malam tidak pernah lapar, bagaimana? Persoalannya, bagaimana ia dapat gemar? Gemar dengan makna suka. Ya, gemar dengan makna suka. Gemar dengan makna suka itu paling rendah kan? Paling rendah itu. Ya, tahap paling rendah. Gemar dengan makna sayang. Nomor 2. Gemar dengan makna kasih. Tahap ketiga, gemar dengan makna cinta. Tahap keempat, maksimum sudah. Nah, mana mungkin sampai, mana mungkin kita sampai kepada tahap cinta sedang kasihnya tidak.
Bagaimana mungkin kita sampai kepada tahap kasih sedang sayangnya tidak? Bagaimana kita mungkin sampai ke tahap sayang sedang sukanya pun tidak? Naik. Wallahu a'lam. Nah, betul saja. Setiap apa yang kita dapat daripada kitab-kitab ini pengajaran sungguh betul, betul. Nah, kita sampai sekarang, Walid sampai sekarang mau cari gemarnya ibadat, mana ada? Antara tidur dengan ibadat, gemar tidur lagi. Ya kan? Antara tidur dengan ibadah, gemar tidur lagi. Antara tidur dengan main Facebook, nah gemar main Facebook lagi, Pak. Betul kan? Nah, mungkin di sana ada tengok berita lah, tengok itulah, tengok ini, macam-macam lah. Tapi dalam selit-selit celah-celah berita itu tengok juga macam-macam orang kan. Orang lari tidak pakai seluar lah. Macam-macam ada apa Facebook itu kan. Nah, Masya Allah. Jadi perlu juga kita bertanya kepada diri kita. Apakah kita sudah menjadi orang yang gemar beribadah, melakukan ibadat? Nah, soalan ini jangan lekang ya. Jangan hilang daripada fikiran kita. Bahkan bagus kita setiap masa, setiap keadaan kita tanya saja. Ya. Apakah kita sudah menjadi orang yang gemar kepada ibadat seperti Fas? Fas sesuai sudah, karena dia berada di posisi yang struktur hati itu, struktur nafsu nomor 5 sudah. Dan sama dengan Mizi juga. Allah, ya Allah. Jadi kalau kita gemar ibadah apa yang kita gemar? Ya. Jika kita berdasarkan kepada baginda Rasulullah SAW, baginda Nabi SAW tidak, kita mau sebut, yang paling baginda gemar adalah salat. Nah, karena itu datangnya hadis yang banyak menyebut salat adalah penyejuk mata hatiku, salat adalah penang jiwaku, macam-macam lagi bunyi versi hadisnya ya, yang menggambarkan bahwa baginda Nabi SAW sangat menyukai salat. Nah, karena itulah ya, ditunjukkan dalam riwayat-riwayat lain, selepas beliau salat, selepas beliau salat, selepas beliau salat. Sampai boleh sebut sudah ya, sampai-sampai para ulama, para fuqaha tidak tahu meletakkan salat apa yang dilakukan oleh Nabi SAW kecuali yang nyata sebutannya. Contohnya solat apa? Solat istisqa kah? Solat tahajud kah? Apa-apa yang ada, yang muqayyad, begitu. Yang ada kaitan. Yang tidak ada kaitan, yang tidak diketahui kaitannya, begitu banyak solat baginda Rasulullah SAW. Nah, karena itu para fuqaha menamakannya dengan solat sunat mutlak. Ya, sah pada sisi kita, ahli sunnah wal jamaah. Nah, jika kita tidak tahu mau solat apa, tapi syok mau solat saja sunat mutlak, tidak ada masalah. Kan? Aku solat sunat mutlak 2 rakaat kerana-Mu ya Allah, misalnya. Aku habis sudah Walid, tahajud sudah, tahajud sudah, itu sudah, ini sudah. Jadi tidak tahu mau solat apa. Lepas itu aku main Facebook saja. Nah, itu berarti kau jahil dalam hal itu kan. Nah, sekarang belajar sudah solat sunat mutlak namanya. Okey, Fas, kau diam-diam tidak mengajar kami, berkasih tahu kami itu solat mutlak namanya. Kau sorang-sorang saja buat malam tidak tidur sampai jam 10 pagi dia solat sunat mutlak saja. Masya Allah. Okey. Nah, Walid fikir ini, Walid sedang fikir Nabi Yahya alaihissalam ini satu orang yang sepanjang hidupnya tidak kenyang, dalam arti kata yang mudah, ala kadar saja makannya, begitu kan, sepanjang hidupnya. Kecuali sekali saja ditipu oleh iblis juga. Pada malam itu dia pun, ya, pada malam itu dia merasa berat untuk menunaikan solat. Dalam riwayat lain, dia hanya solat yang wajib saja, yang sunat dia tidak lakukan. Nabi Yahya ibn Zakaria alaihissalam. Nah, datang kepada kita, mana ada tidak pernah kenyang, bahkan kenyang saja sentiasa. Nah, karena kita kenyang sentiasa itulah
kita pun tidak lakukan solat malam, betul kan? Masya Allah. Okey, jadi kesimpulannya, kita pun tidak sampai kepada gemar, tidak sampai kepada suka, ya, tidak sampai kepada ya suka itu tahap pertamanya. Kalau suka tidak ada, mana mungkin kau sampai kepada sayang, betul kan? Sama saja keadaan apapun. Nah, jika sayang tidak ada, mana mungkin kau sampai kepada kasih. Nah, jika kasih tidak ada, mana mungkin kau sampai kepada cinta. Nah, jadi rentetan itu adalah rentetan yang sangat munasabah. Nah, kemudian ketika orang bercakap tentang cinta itu, cinta ini, kita tertarik-tarik saja. Padahal kita berada di ujung dunia sana, Pak. Kan? Ketika Mizi bercakap tentang cinta kepada Allah, kita tertarik-tarik saja. Padahal kita dengan Mizi, ujung dunia, Pak. Mizi berada di puncak sudah. Kita berada di... Fas berada di puncak sudah. Kita berada di bawah ujung dunia. Kan? Nah, itu istilahnya. Paham kah? Allah ya Allah. Nah, sebab itu kamu orang perlu mula dari sekarang, tahu kah? Nah, Walid nasihatkan. Karena Walid melaluinya. Dan Walid tahu saja keadaannya. Bila di umur Walid, kau mau buat apa? Ini hari sakit paha, besok sakit betis, lusa sakit pinggang, lepas itu sakit belakang. Tahu kah? Nah, asyik kena sapu minyak panas saja. Kalau semua sakit dari kaki sampai kepala, panas badanku, kena sapu minyak panas dengan mamamu. Tahu kah? Nah, dia pun mau buat apa? Bilang, mau sakit di sini, sapu minyak panas. Sakit di situ, sapu minyak panas dia. Nah, panas dari kaki sampai kepala. Tahu kah? Mau buat apa? Nah, Walid pula mau buat apa? Dah sudah keadaan begitu. Tahu kah? Sakit sana, sakit sini. Sembahyang 4 rakaat saja morbah sudah. Mau buat apa ketika itu? Ketika ini, bukan ketika itu, ketika ini. Nah, Walid melaluinya. Nah, kamu orang nanti ketika umur Walid, mau buat apa pun susah sudah. Nah, sekarang, justru sekarang. Paham tak? Nah, kalau terkait dengan sejarah Walid cerita sudah. Ada satu orang, saudara baru kita, namanya Abdurrahman Gan. Ya, namanya, kami namakan Abdurrahman. Nah, dia mau pakai nama Gan juga. Namanya Gan apa Walid lupa sudah. Nah, dia orang yang berpuasa apa ketika itu. Sekarang pun Walid rasa dia sama saja. Hati Walid tetap merasakan dia sama saja keadaan. Dia hidup dengan berpuasa. Dia mengaji di pondok daripada tidak tahu kepada tahu. Satu kami ajar dia. Ketika dengar tuan guru mengajar, nah dia pun dengar saja. Kau fahamkah? Bilangnya begitu. Balik kami mengajarnya pula. Cerita kepada dia begitu. Tahukah? Masya Allah. Itu saudara baru dia masuk Islam. Dan kita Islam selama sudah Jul kan? Nah, tidak boleh puasa ke setiap hari? Nah, setiap hari payah Pak Walid, kita ini begini. Nah, tidak boleh puasa ke Isnin Khamis? Isnin Khamis bolehlah Walid, tapi nah, ada tapi lagi Pak. Banyak itu, banyak tapi, banyak itu, macam-macam kita kan. Nah, semuanya kenapa? Semuanya karena kita sudah lazim. Tahukah? Nah, apabila kita lazim, itu yang menyebabkan kita payah untuk keluar daripada keadaan itu. Sama saja. Walid ketika belajar di Pakistan dulu, nah Walid puasa. Tidak ada hal. Berapa tahun aku puasa? Bukan puasa tahun, aku makan juga. Balas berpuasa kan? Nah, aku puasa. Jadi kiraannya tahun-tahun saja. Nah, tidak ada masalah. Bah. Kenapa? Karena aku dikelilingi oleh orang-orang yang ramai yang puasa. Tahu tak? Nah, pulang saja di sini, aku mau puasa macam mana? Aku mau makan, mau puasa, mama mau makan. Dia pun tayang-tayang saja. Ada ketika aku puasa, dia pujuk-pujuknya, ala bukalah, makanlah susu. Macam mana? Tahu tak? Ketika mau puasa bagus-bagus saja, Zati pun letak kek di atas peti ais bar. Kek apa aku pun tidak tahu. Mau puasa saja, pergi dapur tengok Lina dengan fas goreng, kasih bau-bau sedap-sedap, tahu kan? Rusak juga. Itu keadaannya. Kan? Jadi mau tidak mau, kena proses semua puasa baru boleh, Pak. Mungkin kan? Nah, begitu. Nah, itu bagian daripada latihan kita nanti mungkin.
Kita letakkan Isnin, Khamis semua puasa. Tidak ada jamuan makan tengah hari. Jamuannya buka puasa saja. Contoh begitu kan. Aku tahu diam-diam dia pergi beli Maggi rebus. Tahu saja itu. Kan nanti petang udah puasa juga dia. Buka puasa. Dia pun kelang kabut saja mau buka puasa juga kan. Perangai itu aku tahu. Okey. Kemudian kata musannif, juga dikisahkan dari Nabi Yahya ibnu Zakaria. Tetap kisah Nabi Yahya juga ini. Allah sangat membawa manfaat pada kisahnya. Bahawa pada suatu ketika, ia pernah memakan roti gandum sehingga kenyang. Pada suatu ketika, dia pernah makan roti gandum sehingga kenyang. Makan roti. Itu orang makan roti gandum kan. Orang Timur Tengah. Bukan Timur Tengah. Ini dipanggil apa? Asia Tengah Asia Tengah kan? India, Pakistan. Ini kan, dia orang pun makan gandum, makan roti gandum. Roti yang dibuat daripada tepung gandum. Roti pun macam-macam kan? Aku tidak pandai bab ini, tapi aku tahu saja, aku tengok saja. Aku suka tengok itu, tahu kah? Walid antara orang yang suka tengok masak-masak. Bukan aku mau jadi Abang Saleh. Tapi aku tahu apa yang kamu orang masak. Itu. Tahu tak? Jadi tanya mamamu lah. Aku lihat sejauh ini masak ini. Macam ini. Ada satu roti kemarin aku cakap dengan mamamu. Suruh tes di dapur buat roti ini. Apa nama rotinya, Ma? Macam roti canai tapi bukan roti canai. Tahu tak? Itu. Sebab itu kamu orang tidak boleh tipu Walid. Aku makan saja aku tahu apa yang ada di dalam masakan kamu orang tu, tahu kah? Lebih belacan kah? Apakah? Aku tahu saja. Sebab itu Walid tidak belajar sekolah, tahu kah? Walid tidak pergi sekolah masak-masak, tidak pergi itu. Tapi Walid ada pengalaman. Itu yang mahal itu, tahu. Okey. Jadi suatu hari baginda Nabi Allah Yahya alaihissalam pernah makan roti gandum sehingga kenyang. Dia makan sampai kenyang. Ini mungkin maksudnya mungkin terlebih kenyang, maksudnya begitu kan? Itu maksud. Lalu pada waktu malam ia tidur hingga meninggalkan wiridnya. Pada malam hari kerana terlalu kenyang dia makan, malam hari dia tertidur. Seperti mana kita belajar sudah, kenyang ini membawa tidur kan. Nabi Yahya pun dia kena kekenyangan, dia membawa kepada tidur sehingga meninggalkan wiridnya. Lantas Allah Subhanahu wa taala berfirman kepadanya. Yahya katanya, apakah engkau menemui sebuah rumah yang lebih baik bagimu dari rumahku? Jadi bagaimana Allah SWT berfirman kepada Nabi Yahya, kita tidak tahu Tetapi hal ini dirakamkan di dalam hadis Qudsi ya. Itu. Jadi, apakah engkau menemui sebuah rumah yang lebih baik bagimu dari rumahku? Allah bercakap terus dengan Nabi Allah Yahya alaihissalam. Atau, apakah engkau menemui jiran tetangga yang lebih baik bagimu daripada berjiran denganku? Kata Allah SWT. Dua ayat ini mempunyai majas yang sangat tinggi. Majasnya apakah? Yang pertama apakah ia terkait dengan lapar ya. Orang yang lapar akan melakukan ibadah. Orang yang melakukan ibadah akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi majas apakah engkau menemui sebuah rumah yang lebih baik bagimu dari rumahku? Majasnya adalah dekat dengan Allah. Itu. Manakala yang kedua, atau apakah engkau menemui jiran tetangga yang lebih baik bagimu daripada berjiran denganku? Itu dekat dengan pertolongan ataupun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Majas kepada dua hal. Satu, dekat dengan Allah yang kita istilahkan qarib, taqarrub. Dan satu lagi majas yang kedua, majas terkait dengan jiran tetangga yang lebih baik bagimu daripada berjiran denganku. Itu majasnya kepada pertolongan, pertolongan dan rahmat.
Nah, kemudian lanjutan daripada firman Allah kepada Nabi Yahya itu, demi keagungan dan kemuliaanku, kata Allah, kalau engkau melihat syurga Firdaus, kalau engkau ai Nabi Yahya alaihissalam, ya, kalau engkau ai Nabi Yahya alaihissalam melihat syurga Firdaus dan memandang neraka Jahanam. Ini berarti jika Nabi Yahya alaihissalam diperlihatkan syurga Firdaus, dalam masa yang sama diperlihatkan neraka Jahanam, nescaya engkau menangis dengan nanah bercampur darah sebagai ganti air mata. Nah, menunjukkan apa? Menunjukkan engkau akan takut setakut-takutnya. Engkau akan bimbang sebimbang-bimbangnya. Nah, itu maksudnya. Allah, Masya Allah. Allah, ya Allah. Padahal dua hal di situ kan. Dua hal yang kita sebutkan tadi. Nah, kita ambil pengajaran daripada sini ya. Allah. Satu apa tadi? Pengajaran saja. Dekat dengan Allah. Nah, ini satu. Nomor dua tadi, mendapat pertolongan dan rahmat. Nah, ini yang kedua. Majas daripada perkara yang kedua. Okey. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada Nabi Yahya alaihissalam, jika Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada Nabi Yahya bagaimana syurga Firdaus dan bagaimana neraka Jahanam. Nah, gambarannya bagaimana nikmat di sisi Allah, ya, dan bagaimana azab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu gambarannya. Firdaus, syurga Firdaus, itu bagaimana nikmat di sisi Allah. Bagaimana neraka Jahanam, nah itu bagaimana azab di sisi Allah SWT. Ya. Okey. Mau tunjuk macam mana? Katanya, demi keagungan dan kemuliaanku. Keagungan dan kemuliaanku ayat Allah SWT di situ ya. Ku di situ ayat Allah SWT. Kalau engkau melihat syurga Firdaus, kalau engkau ai Nabi Yahya alaihissalam melihat ai diperlihatkan syurga Firdaus dan dalam masa yang sama memandang ai diperlihatkan neraka Jahanam. Nescaya engkau ai Nabi Yahya di situ ya, menangis dengan nanah bercampur darah sebagai ganti air mata. Kenapa? Takutnya neraka Jahanam, maukan syurga Firdaus. Fahamkah? Nah, itu. Jadi konsepnya kita letakkan gini mah. Nah, ini syurga Firdaus. Ya, ini syurga Firdaus. Nah, keluar daripada sini, keluar daripada lingkungan dua ini, nah itu adalah kemudian adalah neraka Jahanam. Ya, neraka Jahanam itu kita sabitkan dengan azab ya. Kita sebut sudah tadi. Azab. Nah, keluar daripada sini adalah azab. Nah, ini sisi-sisi yang lain yang tidak tahu datang daripada mana. Kita katakan begitu. Okey. Perhatikan ya. Kalau engkau wahai Yahya melihat syurga Firdaus dan memandang neraka Jahanam, nescaya engkau menangis. Engkau ai Nabi Yahya menangis dengan nanah bercampur darah sebagai ganti air mata. Kenapa? Nah, jawapannya karena takut kepada azab Allah Subhanahu wa taala dan mahukan syurga Firdaus itu. Dan katanya, dan engkau Nabi Yahya, ai Nabi Yahya
mengenakan baju besi sebagai ganti tenunan kasar. Engkau mengenakan itu memakai saja. Engkau memakai baju besi sebagai ganti tenunan kasar. Nah, maksudnya di sini engkau akan, kalau kita permudahkan, engkau akan zuhud, mbah. Nah itu, ya. Engkau akan zuhud. Jika Allah perlihatkan kepadamu, nah dengan sendirinya kau akan zuhud. Dengan sendirinya kau akan mau kepada surga Firdaus, takut kepada neraka Jahanam, dan engkau akan zuhud. Nah, sampai-sampai apabila dimaknakan mengenakan memakai baju besi sebagai gantian kepada tenunan kasar. Padahal tenunan kasar itu terlalu zuhud sudah, betul kan? Pada sisi ahli zuhud, tenunan yang kasar itu adalah gambaran zuhud sudah. Ini yang zuhud itu pun dia akan lebih lagi zuhud. Nah, sampai pakai baju besi saja. Nah, itu maksudnya. Masya Allah. Nah, mau kasih tahu apa? Mau kasih tahu kepada kita, pengajarannya kepada kita, ya. Yang terbaik adalah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang terbaik adalah dekat atau mendapat pertolongan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kan? Nah. Jadi apa yang mendekatkan kita dengan Allah? Apa yang mendatangkan pertolongan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala? Nah, antaranya adalah, ya, secara umum riyadhah itu yang kita sebutkan, topik kita itu adalah riyadhah, ya. Antaranya ialah tidak terlalu kenyang satu sisi pandang, ya, ketika kita makan, yang membolehkan, meringankan kita untuk berbuat ibadah, dan satu sisi lain adalah puasa. Nah itu kan. Nah, Walid lebih memandang apa, ya? Walid lebih memandang untuk mencapai nomor satu dengan nomor dua ini, untuk mencapai ini, datang dari gemar. Nah, istilah kita tadi gemar, ya, gemar kepada ibadah. Nah, datang dari sini, kita menjadi orang yang gemar kepada ibadah. Adapun istilah gemar itu kita ukur dengan 4. 1, suka. 2, sayang. 3, kasih. Dan 4, cinta. Nah, ini kita ukur, ya. Nabi kita menunjukkan dia cinta. Nabi kita SAW, ya, menunjukkan dia cinta kepada ibadah, ya, terutamanya salat. Sebab itu di sisi fuqaha kita tidak ada amalan yang lebih tinggi daripada salat. Tahukah? Sekalipun solat sunat. Nah, aku mau zikir banyak, Mbak. Zikirmu banyak mana pun tidak terlebih tinggi daripada solat. Faham tak? Nah itu. Ya. Sebab itu di antara zikir banyak dengan solat, lebih baik solat. Apalagi zikir banyak yang kita tidak faham, yang kita tidak ada ilmu tentang zikir yang banyak itu. Ya, bukan semua zikir kita ada ilmu, ya. Betul kan? Paham kah? Kenapa kita mengatakan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Kau orang tahu kenapa kau mengatakan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Kenapa kau menzikirkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Karena setiap zikir itu ada sebabnya. Ya, ada kawaidnya, ada metodologinya, gitu kan? Nah, bukan kita semata-mata sebut saja. Kalau kita semata-mata sebut, berarti kita tidak tahu apa yang kita sebut. Nah, itu fakta, ya. Jadi sebab itu ada kaedahnya. Kita perlu belajar. Kita mengatakan ini kenapa? Kita mengatakan ini kenapa? Kita mengatakan ini kenapa? Kita menyebut ini kenapa? Kita menyebut ini kenapa? Kita menyebut ini kenapa? Berdasarkan kepada sama ada Al-Quran maupun hadisnya baginda Nabi SAW. Paham gak? Nah itu. Jadi bukan sembrono, ya. Yang namanya zikir itu bukan sembrono. Tahu? Sembrono ini bahasa apa? Walaupun mencedok saja. Indonesia kan? Nah. Oleh kerana kita bercakap dengan orang Indon pun ada di sini. Kita sembrono. Ya kan? Bukan main cedok saja. Nah itu pun ada pelajarannya. Tahu kah?
Okey. Masya Allah, mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan rahmat kepada kita ya. Yang penting macam mana kita mau gemar, macam mana kita mau suka. Nah, lebih bagus jika kita sampai kepada cinta. Macam mana kita mau cinta yang namanya salat. Suatu yang sukar bah. Tapi Nabi kita, baginda Nabi kita SAW adalah seorang yang mencintai salat. Para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in, mereka adalah orang-orang yang dididik oleh Nabi mencintai salat. Jangan pandang yang lain, bah. Mau cinta salat saja macam mana? Mau kita fikir, bah. Kau punya ide macam mana rantau? Mau cinta salat saja. Jangan yang lain. Apabila kita mencintai salat, maka insya-Allah kita akan mencintai yang lain. Kan? Tapi jika kita tidak mencintai salat, nah yang lain itu terabai saja. Nanti jadi acah-acah, tahu kah? Acah-acah ibadat. Zikir ini 5 hari, zikir ini 3 hari, lingkup. Nah, dia jadi tidak istiqamah dan sebagainya. Kerana berdasarkan kepada acah-acah, tahu kah? Dasarnya adalah mencintai salat. Kita baca sudah hadisnya. Betapa baginda Nabi SAW sangat menyintai salat. Sampai-sampai lepas salat dia salat, lepas salat dia salat. Kemudian tergambar dalam satu hadis baginda Nabi mengatakan itulah sifatnya mukmin. Salah satu sifatnya mukmin itu dia dalam hal salat, lepas salat dia mau salat, lepas salat dia rasa mau salat. Itu antara sifatnya mukmin. Kemudian datang hadis tentang puasa. Jadi antara sifat mukmin itu dia berpuasa, dia rasa mau puasa saja, lepas puasa mau puasa. Mana ada pada kita itu? Yang Walid tahu, sedar-sedar Walid, solat ini jika tidak perlu solat, nah, raya tamil kita, tahukah? Nah, seolah-olah begitu. Walid pun tidak tahu mau menyebutnya. Aku sukakah? Aku... Nah, mungkin keadaan kita macam apa ya? Macam terpaksa solat, tahukah? Nah, itu keadaan kita. Terpaksa solat. Nah, itu tidak menggambarkan gemar. Ya. Tidak menggambarkan suka. Itu keterpaksaan tidak menggambarkan suka, betul? Nah, mana ada keterpaksaan itu menggambarkan suka, adakah? Ya. Itu jelas itu. Nah, suka itu menafikan terpaksa. Jelas ya? Nah, apalagi sayang, apalagi kasih, apalagi cinta. Nah, jika berdiri dengan terpaksa, nah itu luar daripada suka. Nah, sedang kita berdiri dengan terpaksa itu. Nah, Walid bercakap tentang Walid ya, Walid tidak tahu orang lain. Nah, banyak keadaan kita berdiri dengan terpaksa saja, terpaksa solat. Jika tidak terpaksa, aku mau tidur saja, bang. Nah, Walid andaikan saja kita tidak bangun dengan penuh kegembiraan untuk solat. Kita tidak bangun dengan penuh syok untuk solat. Mana ada? Nah, Walid andaikan Walid saja. Kamu orang Walid tidak tahu. Mungkin fast dia. Masya Allah, solat sudah. Masya Allah, azan sudah. Subhanallah, mau masuk ke taman surga sudah. Mungkin dia merasakan begitu sifat. Nah, Walid tidak tahu. Allah, ya Allah. Allah. Nah, itu Walid muhasabah. Kita sama-sama muhasabah ya. Walid bukan yang terbaik. Walid pun belajar juga, Pak. Ya. Walid mengakui depan Allah Subhanahu wa taala bukit Walid bukanlah orang yang terbaik. Walid takut, Pak. Nanti aku bercakap, aku benteruk. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya. Wahai orang yang beriman, kenapa kamu bercakap sesuatu yang kamu sendiri pun tidak buat, tidak mampu dan sebagainya. Amat besar kemurkaan Allah SWT. Kabura maqtan 'inda Allah. Amat besar kemurkaan di sisi Allah. Ya, siapa yang bercakap tapi dia sendiri tidak buat. Nah, aku takut, Pak, ketika itu.
Jadi aku perlu cakap kerana kamu orang murid, gitu kan? Jadi aku cakap juga dengan perasaan aku pun belajar juga, Pak. Ha? Dan sama-sama saja kita belajar. Dalam hal ini kita sama-sama belajar, betulkah? Belajar untuk mencintai salat. Nah itu. Sekira-kira kau mencintai salat, nanti kau akan mencintai yang lain. Apabila kau tidak sampai kepada menyintai salat, kau tidak akan menyintai yang lain apapun. Yang timbul acah-acah saja, bohong-bohong saja, tahukah? Nah, selama mana kita berbohong-bohong begitu dengan Allah SWT, mungkin dengan makhluk mereka tidak tahu, tapi Allah SWT maha tahu, tahukah? Nah, kita berbohong-bohong dengan Allah, berbohong-bohong menyintai Allah, begitu, begini. Nah, bukan mendekatkan, bahkan menjauhkan kita daripada Allah SWT. Ingat ya. Nah, perkara itu perlu kita ingat. Nah, kita belajar mencintai solat macam mana. Macam mana mau mencintai solat? Macam mana kau mencintai orang? Nah, begitu, Pak. Kan? Karena halnya sama saja. Keadaannya sama saja, Pak. Cuma orang dihadirkan di depan atau bagaimana, itu kan? Kau sembang-sembang dengan dia, dengar suara dan sebagainya. Dengan Allah, dengan salat pun boleh kan? Tidak boleh. Salat itu sebagai alat. Kita belajar sudah. Alat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Objeknya untuk kau cintai adalah Allah Subhanahu wa taala. Sama seperti telefon saja. Telefon pun kau sayang bagai mau meletup. Kan? Nah, berarti kau sangat mencintai telefon. Kenapa? Karena telefon itu boleh menghubungkan kau dengan orang yang kau sayang, gitu kan? Sama saja salat. Salat itulah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita tidak mencintai salat, macam mana kita mau berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala? Ini yang kita sebutkan tadi. Yang kita sebutkan langsung maupun tidak langsung. Nah, dekat dengan Allah. Ini semua hubungan kan? Nah, ini semuanya hubungan. Nah, macam mana mau ada hubungan yang baik, bagus? Nah, ada orang tanya Walid, kenapa kita tidak sembahyang jemaah di surau di perempuan-perempuan ni? Aku tunggu sebentar, Pak. Ada orang tua-tua di keliling baru boleh. Ya, kita akan orang perempuan pun sembahyang berjemaah di sini. Kejar waktu sembahyang, waktu solat datang ke sini, Pak. Paham enggak? Nah, ada orang tua-tua. Dan sekarang orang tua-tua belum cukup. Pakcik Jemin mana sempat mau kepung kalau orang bercinta di pokok asam itu. Kan? Mana sempat. Jadi kami pun tidak benarkan lagi. Sehingga ada orang tua-tua di keliling mengimarahkan surau ini. Nah, ketika itu kita akan buka untuk solat berjamaah di surau. Berarti setiap waktu ada jamaah di surau. Paham kan? Nah, semua orang kena kejar, Pak. 10 minit sebelum azan ada di surau sudah. 15 minit sebelum azan ada di surau sudah. Nah, itu jam jadual akan berubah. Kamu orang akan belajar sepenuhnya. Walid akan take over kambing. Tahu tak? Nah, Walid akan jaga kambing. Tengah hari Walid akan keluar dengan kambing-kambing itu, gembala. Ketika itu Amir Hamdan pengembala kambing. Tahu tak? Ya betul. Kamu pikir apa? Nah, Walid akan keluar dengan kambing jam 3 keluar. Bagi makan balik. Begitu. Okey, nah jadi kesimpulannya berdasarkan pengajian kita di sini, nah apa? Tetap kita kembali kepada dasar hubungan, betul? Dan perhubungan. Nah, elokkanlah, baguskanlah, cantikkanlah, kuatkanlah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Dan cantikkanlah, elokkanlah, kuatkanlah, baguskanlah perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, itu dasarnya. Okey, nanti kita sambung topik baru kita, nyanyian. Sehingga kita menjelaskan apa itu nyanyian. Okey, wallahu a'lamu bishabi atau kama qala. Nah, ada soalan kah?
Jadi kita selesai sudah tajuk riyadhah ya. Nah, selesai tidak memberi faedah apapun, melainkan kita mengamalkannya. Nah, riyadhah bermula dari sekarang kita riyadhah. Ya. Dengan selesai, kami selesai, kami selesai. Nah, untuk apa selesai kalau kau tidak mempraktiskannya, gitu kan? Jadi praktis. Lain, ada soalan kah? Terus. Kuat sikit apa? Kenapa manusia dan jin tidak diperlihatkan kepada iblis? Nah, kau tidak mampu melihat dia, apa? Sama seperti kau tidak mampu melihat malaikat. Sama seperti kita tidak mampu melihat malaikat. Bahkan nabi-nabi, rasul-rasul pun tidak mampu melihat malaikat dalam rupa asalnya, melainkan dia datang dalam rupa manusia. Betul kan? Nah itu ada dalilnya. Ada dalilnya tentang itu. Jadi memang kita tidak dapat melihat mereka dalam rupa mereka yang asal. Baginda Nabi kita SAW didatangi malaikat dengan rupa manusia. Bahkan banyak keadaan. Nah, sampai-sampai Nabi SAW minta mau lihat malaikat Jibril. Wahai Jibril, bolehkah aku melihat rupamu yang sebenar? Nah, malaikat Jibril minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sujud baginda Nabi kepada Allah. Allah mengizinkan lihat dia malaikat Jibril. Ketika dia melihat malaikat Jibril menzahirkan dirinya dengan keadaan malaikatnya. Nah, Nabi tidak dapat melihat kepalanya. Nabi cuma mampu melihat kakinya saja. Nah, pandang tidak nampak kepalanya di mana. Ya? Cuma Nabi tersedar bahawa malaikat Jibril itu bersayap. Sayapnya sebelah bumi. Sebelah bumi sayapnya. Sebelah sayapnya menutup sebelah bumi. Itu disedari oleh Nabi SAW. Kemudian Nabi bilang, sudah Jibril, sudah, aku tidak mampu melihatmu. Nah, Jibril pun kembali kepada rupa manusia. Nah, Nabi bertanya kepada Jibril, apakah sayapmu besar manakah sayapmu? Seolahnya begitu. Tanya Nabi SAW kepada Jibril. Nah, bilang Jibril, sebelah bumi. Berarti 12 sayapnya menutup bumi. Tahukah? Nah, itu. Jadi kamu lihat macam mana kalau begitu? Nah, itu antara hadisnya ya. Banyak lagi hadis-hadis yang lain. Dan demikianlah sifatnya malaikat. Wallahualam, kita tidak tahu. Tidak pernah kulihat malaikat. Aku pun ingin juga melihat malaikat. Ya, tapi tidak boleh. Nabi kita sendiri tidak melihatnya dalam rupa yang sebenar, melainkan rupa manusia. Nah, ketika dia datang dalam rupa manusia, sama saja apa? Betul kan? Sama macam kau rantau, sama macam Jul, sama macam kita semua. Itu dalam hadis yang dipanggil hadis Jibril. Ya, baginda Jibril itu datang dengan berkuda, pakaiannya putih, kudanya putih, jubah semuanya putih, gitu kan? Tapi peliknya dia tidak ada tanda-tanda musafir, tidak berdebu seperti orang lain yang menunggang kuda, gitu kan? Nah, dia terus datang kepada Nabi. Nah, jadi itu keadaan-keadaannya sebagai manusia kan? Kalau sahabat-sahabat tengok datangnya itu seperti lain daripada manusia, mana mungkin sahabat-sahabat biarkan? Itu pun dalam keadaan itu pun ada yang cabut pedang sudah. Dalam riwayat mengatakan Umar mencabut pedangnya separuh. Kan Zaid ibnu Harithah mencabut pedang keseluruhannya, tunggu saja. Nabi mungkin bagi syarat saja. Pap, cincung terus. Bukan. Tunggu saja dia orang. Nah, sampai sudah Nabi SAW okey saja, relax saja, tidak memberikan arahan apapun. Nah, ketika pergi dia, Nabi tanya, tahukah siapa? Tidak tahu. Nah, itulah malaikat Jibril. Hah? Terkejut semua. Berarti mereka melihat malaikat, sahabat-sahabat melihat malaikat dalam rupa manusia. Nah, hal malaikat dalam rupa manusia, sepakat semua para ulama. Sampai hari kiamat boleh berlaku. Ya, mungkin nanti ada malaikat yang duduk di dalam majlis kita. Rupa manusia apa? Kita pun tidak tahu. Tahukah? Nah, itu keadaannya. Mungkin kita akan bertemu dengan seseorang yang kita tidak kenal dia pun tidak kenal kita. Nah, bercakap-cakap, rupa-rupanya dia malaikat. Nah, macam Walid mula-mula jumpa dengan kamu orang. Datang ke sini. Malaikat semuanya. Tahu kan? Rantau, Jul, Mizi, Anjung, Komek. Siapa lagi? Jumat, Akil. Semua malaikat pak. Terkejut saja. Tapi 3 minggu saja. Ya kan? Nah, tidak apa-apa. Kadang-kadang malaikat. Tapi kalau malaikat betul dia tidak akan jadi begitu. Ini malaikat acah-acah ini, tahu tak? Nah,
dia terpalit dengan racun iblis, gitu kan? Nah, paham kan? Nah, itu keadaan. Paham dan tahu? Jadi mau cakap macam mana? Kalau Walid cerita pengalaman Walid takut nanti jadi isu besar, tahu kan? Nah, biarlah pengalaman Walid itu jadi pengalaman Walid saja. Untuk memberi gambaran bahawa sedar atau tidak sedar, kami pernah berkomunikasi dengan kami tidak tahu siapa manusia itu. Kan? Dalam keadaan-keadaan yang tertentu, nah tiba-tiba datang pertolongan. Dia datang membawa pertolongan. Kemudian dia hilang, tidak tahu kemana. Kami cari-cari siapa. Nah, orang lain pun tanya-tanya siapa. Siapa? Tidak ada orang yang datang dan sebagainya. Nah, kami sudah menemui keadaan-keadaan itu, tahu. Nah, wallahu a'lam. Okey, paham kah? Lain? Ada soalan kah? Mimi, kau mau tanya apa? Kau sampai tidak mau tanya apa? Aku mau tanya nanti. Nanti cek buku masakan dia, Pak. Dia tanya masakan. Mau tanya rempah. Rempah ini namanya apa? Ini namanya apa? Ini namanya apa? Nah, kalau soalan ini tidak ada, kita tanya tentang itu kan? Okey, habis semua. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husna 'ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil.